NanoE technology is the revolutionary way to reduce these pollutants and odors. This Panasonic NanoE device applies high voltage to condensed water, producing nano-sized, long-life, water-wrapped microparticles. In October 2020, Panasonic verified the inhibitory effect on novel coronavirus of NanoEX. NanoEX inhibited 99.99% of adhered novel coronavirus activity on gauze in a 45-liter box in 2 hours. However, this was just a test with a device in a small box. Not stopping at this test, Panasonic continues to test effects in actual spaces. Testing NanoEX with an actual air conditioner in a larger space, we are one step closer to effects in actual spaces. In this case, the test space size was 6.7 cubic meters. Over 91% novel coronavirus activity was inhibited in 8 hours. Sharp's only one plasma cluster technology creates positive and negative ions, same as in the nature, from plasma discharge and releases them into the air. シャープは日本でも有数のウイルス専門家のご指導のもと実験を行った結果、プラズマクラスター技術が空気中の新型コロナウイルスを減少させることを実証いたしました。プラズマクラスターを発生させた場合、発生させてない場合で試験をそれぞれ行っています。これが試験の結果になりますが、プラズマクラスターを発生させることによって91.3% のウイルスがわずか30秒で不活化された。飛沫感染というのは密閉された同一空間の中に存在する人が一気に感染する非常に感染力が高い経路になります。今後ウイルスとの共存を進めるためには飛沫感染対策も必要ということです。